Mayong adlaw mga ka one shot. Okay. Para sa atong video karong adlaw mao ni ang championship sa liga diri sa Bulok-Bulok Barili. Team Cebu City versus Team San Fernando. Santoy, Darling, Chairman o ang Team San Fernando, Lyle, Mark o Joseph. One championship. Serbisyo Chairman. Darling, giambakan. Nakuha ang Mark. Santoy Pictos, wakakuha si Joseph. Sponsor ni Gato ang volleyball dan tournament diri sa Barili. Ang Mayor's Cup. Salamat Mayor. Serbisyo Chairman, 1-0 ang score. Santoy overhead. Lyle. Joseph. Santoy. Lyle. Lamba. Kuha Lobo. Overhead. Chairman. Mark. Okay. Wah, wakasod. Kang Chairman. Serbisyo Lyle. 1-0 ang score. Lyle kapak, wakasod. Side out. Equal 0 pa sa atong championship match. Serbisyo Santoy. Lyle. Outside. Over na bakod. Score 1-0. Serbisyo Santoy. Santoy. Nakuha pa yung Mark. Darling. Darling. Agoy. Hawa ng tunga. By Mark. Serbisyo Mark. Santoy. Mark. Yambakan. Kuha pang Santoy. Lyle. Overhead. Kuha pang Santoy. Na-out ni Santoy. Igualis 1. Chairman. Joseph, get out. Joseph, tira. Overcook. Off the mark. Side out. Igualis 1. Shout out diyan nila ni kapapartner ko. Wakasod. Puntos ang serbisyong Darling. Si Manoy Eliser Raya ang sponsor niya. Salamat kayo, Manoy Eliser Raya. Okay. Serbisyo Darling. 3-1. Kaibigan, 3-1 in favor of Team Cebu City. Lyle. Overhead. Out. Outside. Out ball. 4-1 na. 4-1. Labaw Cebu City. Shout out po Shout kayo, inilog kayo. Shout out Atay Kundado Aliga. Agay! Outside. Out. Lamiya pagkatira, Side out. pati ang resulta, out ball. Serve. 4-1. Di atay guys dere, tara, bebe orle guys, pakita ning action og ma, tomorrow. Para Lyle. namin sa class A. Darling. Ana ninyo ang Santoy, wakasod. Dos 4 2-4 ng score ha. Serbisyo Chairman. Agoy, baliw, Luis Joseph. 5 ball. Serve. Cebu City. Joseph. Santoy, itugbaw. Joseph, hawa ng kili. Side out. Side out. Serbisyo Lyle. Side out. Ikaw ni 5. Yeah. Gini para sa isa. Puyok ay. Lyle. Mark, the out. Labay sa gawas ni Mark. Side out. Shout out si ating Sugdano Serbisyo Santoy. Inside. Bali ang ginabo. Size 5. Size 5 na in favor of Team Cebu City. Change court. This game is prepared by Maricel Antonio. Located at Naputol, Simula. Serbisyo Santoy. Securing it of a ban for winning goals in
Lyle. Santoy overhead. Kuha pang Lyle. Santoy overhead gapon. Wa kakuha. Tirahan di Papunet. Score. City 5. Labawa. Labra. Team Cebu City. Servisyo. Santoy. Santoy. Pictus. Kuhang Joseph. Pictus gapon kilid. Agoy. Wa kukuha. Score. 8-5. Labawa. Santoy. Servisyo Santoy. Pang Lyle. Santoy again, oh. Pictus. Santoy. Santoy. Pictus gapon. Agoy. Out. 9-5. Kanita ng hula. Santoy. Santoy again. Pahit. Ogoy. Baliwilo Joseph. 5. Labaw ng daghan. Pirale. G5 na G5. Warning 5. Atong championship match. Servisyo Santoy. Kagana ng final. G5. Santoy. Pictus. Itong mga linya Agoy. diha. Wa nasod. Timanon kay championship town eh. Warning 5. Side out. Kung siya mo isalas niya sa Barilis sa taon Opaw sa Barilis. Warning 5. Kinapinan sa itong magpakadre. Servisyo Mark. Henry Canonio. Darling. Lyle. Santoy. Agoy. Wakasod ka Joseph. Side out. Warning 5. Labawang Cebu City. Sa pauta sa atong officiating nga si Yans Casinillo. Mao na nag-officiate. Servisyo, darling. Dayon tournament kaya. Iyan sa atong Santoy overhead. Outside. Puntos Darling. Bull. Sabado 5. si 5 na si 5. Bisyo Darling di block pa anda. Wa kakuha ang kontra. Grabe oy. From Team Game Cebu 1. Daogang Team Cebu City.